Bunagam tuman jay semento ijay sagut si balay. Ipan mo ijay likaw. Uwan tatang. Ingkan tuman isilpo ijay hos ijay garden ka. Tap na masibugan timulak. Uwan tatang. Kaningkan tupay magalay iti rabongan niya. Tamakasit si Daan. Mangalaak na tatang. Hindi, kating kagbiro ka. Nagado ijay bakir. Kadwang tapno adda reserba. Nawatan? Uwan tatang. Tatagardo. Oh. Apay, kanya tisang sangitam nga imay dito'y balay isa balasan ka. Katnay rabrabe eh. Ninang ko, itaray tayo kumain sa ospital. Awan matimayat nga mang tulong kanya na takas ano kat nagadumat nga mente kalaban na idisan pa nga ang sakit. Ay, nagrigat gayam ti awan gayam na. Awan mang tulong kan ka, no agkasapulan ka iti tulong. Isungaron nga da kayo te nasit kak tatata na minsan sa lang nga nag-apa kayo idi kininang ko niya. Ay wag, ay ngam nalipat akong dayjay. Ay ngam, haguray ka. Di mat inatrasan ang dagiti doktor ni Nanang Mau. Uwan tata, pinagawid da kami idin, tako na da nga awan ng tinam na mapay ni inang ko nga agbyag. Agpilit mat nga itaray ko kanoy sa ospital. Ay, kastaya. Sige pagbigyan tayo ni Nanang Mau. Mabait lang arot, tawag at timanugang ko. Taisaw timangitaray kin ni Nanang Mau. Sauro, lakay, agriin ka man. Sauro. Apay ay bakit? Imawag ni tatang. Ingka pagandaran di tricycle, itaray mo kano ni inang ni Isa isi ospital. Anya? Alam na, darasap na emergency. Mabait lang arot, tagsukatak. Manong Sauro, agyaman nakititulong yo Awan anya man na ading isang. Kat anya ngay. Mabalin ko kading dagawin. Mabit lang manong tarumurak man pay. Pakibantay mo kumapay lang na inang ko ito ka man na. Inakpay gatangan di ay pagpagatang ti doktor nga agas na. Mabitak mat kay dilang si putam ataba ka agsungab manan. Ibagam nga orayin na kanya manong Sauro. Sige nakon. Awanin ti aramidan mi kan kanana. Iso ang mabalin yung ti agawid no kayat yun. Naagaasa na kaon. Agkararag kayo laangan nana. Tawan imposible iti apo. Inaramid mi ngamin aminan akabaalan mi. Ay, mataya ka din na talaga, doktora. Mano atawan titahaning tibiyag ka. Mano, doktora. Hello? Okay, coming. Excuse me, nana. Kasapulan dak iji emergency room. Panawan kayo, may. Ay, doktora, mabit lang. Doktora. Baybayan yun, inang. Dagulit kayo mat nga. Paulit-ulit mat tidamdamagan nyo kay ni doktora. Iyak pa'y kaya timatay isa. Iba kami siya doktor ko. Tapatid dugan na pa'y tibiyag ko. Sumagmamano kanulangan nga bulanti pa nagbiagyo ito lubong. Anya ka matyan. Imbes nga ilimad mo kumamatay ta kanya. Iparupampay mo't kanya kamataya ko ni si Mabit. Ay, at-anda nga kapsutak itikas na nga ibang-bagam. Ay, pagyanday ta. Abutak pa iti sa nga pulo at awa. Ay, aklunan tayo ka din tigasat yun, nanang. Basta kayat ko pa'y dagbihan. Diyak pa'y kayat timatay. Iawit kayo kanon. Mandiyak. Dito yak lang ospital. Agpagasak pa'y agawid ak tulaan no na imbaga kaun.
Saan kayo nga ron ka nung ag-imbagan panakaron ti sakit yo? Awanan tinamnama. Ada! Ni- Basta agbiagak pa'y! Agbiagak pa'y! No kasta, inyawid damat lang ti ina ni Sanggar daw. Wan bakay, kasta ti imbaga jay manugang ta. Di na kano kaya ti agawid. Kaya pinilit ni isang. Kaya't nakano ngamin ti magasan. Kasi mga roda, namnamaan na pima na magasan pa'y. Saan mat nga ro da maagasan na tadakkel ka nun tay bukol iti barana. Maudi ka nun nga stage da jay. Ay, kasi mga roda. Wan, iso nga inaktumad mang iti uray pasikla at tulong. Tanay, awan mat mang tultulong kadakwada. Kasano ka nagaduma nga minti ka padaya bakit idi sampay ngagsakit. Manakya pa mga min idi dayjay. Wan, ngamlipatin kuman di na palabas. Tamasakit kat nga ruda. Siya tubay, inapanak idi dayjay. Ay ngam binaybay akon. Tulong aklata. Tabarang malay-ayan basik tirik-rik naan na. Kasi ba? Itaray na kayo ospital. Darasam, sakpay kaya ti mata. Awan kaduak nga mangitaray kada kayo di hospital, nanang. Labin, awan matmayat nga mang tulong kada kayo. No talaga nga ipan yun nakatitulok yun na? Kangasi yun, nanang. Sakpay kaya ti matay. Itaray na kaya ospital. Wanaw, kaya't mau tasitan to ti umunang alalyak no mataya ka. Ay, sana inang. Ay, anya matan. Sige, mabait lang nga rin tawagak ni Tata Gardo. Taiso lang matimang tultulong kada tayo. Oh, tatang, da kayo matgayam. Sumrag kayo Ay sanay, pagandar mo ti tricycle mo. Taday taray tayo sa ospital. Ha? Sino, tatang? Diyan na ni isang. Manan? Alan, tamangan no anya ti mapasamak kan ko na. Ibaga ka ti tricycle mo, ti aramatan tayo. Iso adarasaw. At dayta, naitaray na ka manan dito'y ospital ka. Kumusta ti Riknam? Mayat manan, sumarantak no dak dito'y ospital. Ha? Naimbaga ko un kakakarto. No pumigsak, ang tagay kanto. Aniya? Ay, Kasta ni inang ko, tata. Napigsa ti pakinakam na nga ag-imbag pa'y. Ngam talaga nga nakapsutan. Intento video kay gardaw. Ilibre kantaw. Basta gimbagak. Agitibol kanto iti checks. Ala, agpaimbag ka nga rod. Tano na imbag kaan, agpartita ito iti kalday. Ay, pumigsak. Iti kasta ngay bagbagam kakakardaw. Ay, Anang nga, mabalingan ti agawid, tawan mo ti aramidan mi kada kayo. Dumakla ang tibilyo dito ospital, magigyan kayo dito Uwan doktora, nayimpake kung dagiti kagawaan me. Agawid kami. Sobre laki ospital isang. Itulok yung amin na nanang. Tapno makay na kayo. Itaray na ospital. Pagawidan da tayon tumadlaan dyan, doktor. No ipilit yung timapanijay. Agbiagak pa. Tay bilin ko kan kaisa nga. Inang! Nanang!
Nanang ko. Rest in peace. Ipat-pat ikaw, nay. Nasakit papatay mo nga may mayatan ti kasta tapnuhang kan nga agregat. Wanang kulip-lipatan ti bilin mo, nanang. Intay makilamay, nanang. Tawan sa kano timang lamlamay iti ina ni Isan. Nila kano isang timang lamlamay kan ko na. Ay kuwana, kasimut. Intandi nga yun ni Isan. Wan, nanang. Nagrigat gayam ti matay nga adu ti kaapanaan niya. Awan gayam ti mang tanaw iti bangkay mo, nusikan ti matay. Oh, nagpasulisita kiti abuloy. Daytoy tinasulisit isang. Alam mo, tanaimbag lang ay gatang mo iti masapsapol iti pannakalama iti inam. Agyaman na, tatagardo. Nakasingsingpat ka nga talaga. Managtulong ka nga lakay. Kanada pa iti insang pwed may akap kape. Asukar, gatas, kantin tinapay. Naimbag lang ay pasangom katagiti umay makilamay. Nay, ato matlatag iti umay makilamlamay. Kuwa, kasi na adamat duwa nga si Marong Kartadtay. 2 minutes dalang. May dalang tinanawan ni nanang. Kalpasan na kat pimanawdan. Ultimo dagiti kakabagyan mekat kagurada ngamin ni nanang ko. Anya? Ay ked, anya ti planaw. Kaano ti panangipunpun tayo iti inam. Urayan tayo pa adag iti dado mga kakabagyan may iti sabali nga lugar. Naawan nga talagan kat ipumpun tayo na tata. Gardao, kita ti bangkay. Apay ngay akas la medyo na ipasikig. Wan, takas takano ti imbilin na kini isang nga anak na. Aniya? Kasta kano ti bilin na sakbay amatay. Di na kaya ti may padata. Aniya? Tapay kanungay? Di na kano kaya tasangwan dagiti kalaban na amang tanaw iti bangkay na. Na? Adayamat kasta, natay nga rodan. Basta, baybayan tayo na. Mabutang mat ngamin ni isang amang tubngar iti bilin ti inana, tamangan kanuno alalyaan na. Aniya? Tatagado, ipumpun tayo ni nanang ko. Ay kituan Ano san tayo na? Ano san yun kinemang sauro ang abag katantilongon? Awan mat nga menti sa bali nga maayaban. Awan mat mayat nga makitinulong nga mang bagkat. Sige, awan problema dita. Mabait lang araw, tayabak ti manugang kao. Alasauro, pag tinulungan ta abagkatan tilungaw. Tanay, awan mayat amang bagkat takagura dati natay. Unay mo't dagita at taon. Uray kasano ko matigura da itinatay. Tumulong da kumamat Alagid din, agunay kan. Kabalan ta, tanakotong tinatay. Sige nga, Rod. May isa, 2, 3. Ay na, natagsang matgayam. Wan nga, Rod. Nagtagsan tatang. Ay na, balance akong sauro. Natindag mo tilungon ng tatang. Ala, napakbunti bangkay. Huwag nga raw. Nay! Anyan ko! Anyan, Nay! Ay, Ala! Ay, napakbumat na nanang ko! Ala, ako po mo ati inang ni isang. Tay sublimiti balay na sauro. Anyamot ngamin ti kastoy. Awan pa'y tumulong mat. Alakit din, sauro. Aramid mo ti magpagak. Taka si Moy panapaklab itinaga. Anyamotan. Anya pa'y lat kukuam, sauro. Ang gunay ka na. Wan, tatang. Ay,
naimbag ta dato'y lugan nga nabulod yu, tatagardo. Wala. Gayem ko takin lugan. Imbag ta mo ni Manong Sauro gayang dag-drive. Wala tayong surok nga agmaneho. Ay na, may tabon ka na nang. Sabay ako matawa ng ti pakataktakan ti tabon mo. Ay sus, Ha? naplat magtiluganan. Ha? Kahit ada extra pilid. Awan tatang. Ay, manaktak mat nga, mataktak tayo manan nga rod, ah? Huh? Di ka matanagan ni isang tadapay remedyo. Siya ti makamo. Ay, Sauro, bumaba ka dita. Tamagmag na tayon. Ha? Bagkatan tayo manan tilungon ni Inangkon? Nadagsain ang mga numapakbumanan. Kat anya nga ron ngay, ibati tayo ni Nanang ko itoy. Sauro, ubaong timangkay. Anya kayo mutan tatang. Aglablabos kayo. Saan agapawan na sing putak kada kayo? Apas pasurutak kada kayo. Kat ipaaramid yung mat amin kanya kaw. Nga uray saan mat arumrumban. Ha? Da kayo ti mga ramid no kaya tiyaw. Grabe kayo mat akatugangan. Tagtagibas si tendak unay amanugang yaw. Saan mat akastaa? Saan mat arumbang dagitang ipaparamid yaw? Apay ngay akasta kayaw. Sauro, Di ta kayon. Makamu kayo ditan. Aglablabos kayong tatang. ha? Allah ka, nagpasugnod sana talaga ni Sauro. Saan ka nun na nagawawi DJ Balayda? Kahit awan mo ti nga inaramid ko. Awan nga. Apay, ti kanayo na panangibabaon mo kan kwa na. Nasayat nga ron ti kasday. Ha? Awan lagat, ibaon mo. Gaputan na singput, abus mo mutan, ti kinasingput na. Ay, kit. Pasensya. Anya ngay, tawak matlaang agbitaw. Ning kasukunan, tayay wam. Saan nga minanasaya at tararamidam? Sana gaputan na singput di tao, katabuswam matabaon-baonanan. At damot rik na masakitan, kan mapunwan, lakay. Sinurot ko nga rod, ti manugang ko, iti lugar da, kat nagkidawak iti pasensya kan kuana. Idi damo di nakasarsarita, mismisuutan naklaang, ngam nayayok matlang, kat napakawanak. Kat nagawid matlang iti Balayda. Kat ita, tsako na yan ibabaon ti manugang ko, no kasapulan lang, sa kunto ibaon. Alakastan, ti pagayam mo, Gardo. Please like, share, and subscribe. Thank you.